Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта велосипедпа ярӑнма юратакансем валли ятарлӑ ҫул тӑваҫҫӗ, вӗсене Европа тӗслӗхӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал Иволга 2015 форума республикӑран тӑхӑрунӑ студент хутшӑнать. Унта Аргентина, Швейцари ҫамрӑкӗсем те килме палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче республикӑн экономика аталанӑвӗпе паллаштаракан презентаци иртрӗ. Мускав хулинче иртекен анлӑ мероприятире министерство, экономика тата промышленность предприятисен ертӳҫисем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Патшалӑх Думине пухӑннисене чӑвашсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче депутатсем, правительство ӗҫченӗсем, общество пӗрлешӗвӗн ертӳҫисем те пур. Пӗр кун маларах вӗсем республикӑн пуянлӑхӗ ҫинчен калакан куравра пулнӑччӗ. Халӗ вара хӑнасем Чӑваш Енпе тӗплӗнрех паллашма килнӗ. Курава уҫиччен чи малтан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе, Раҫҫей Олимп комитечӗн президенчӗпе Александр Жуковпа тӗл пулса калаҫрӗ. Вӑл Чӑваш Республики кризиса пӑхмасӑр лайӑх аталанса пынипе экономика тӗлӗшӗнчен лару-тӑру аван пулнине палӑртрӗ. Производство, социаллӑ тытӑм ура ҫинче ҫирӗп тӑнине каларӗ. Чӑваш Енре хӗвел модулӗсем калӑплакан завод хута кайни те экономикӑра пысӑк ӳсӗмсем тума пулӑшать. Куравра тӗнчипе паллӑ политиксем те пулчӗҫ. Сӑмахран, ЛДПР фракцийӗн ертӳҫи Владимир Жириновский пӗр хутчен ҫеҫ мар Чӑваш Республикинче пулнине каларӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗрлӗ наци ҫынни пурӑнать пулсан та кунта килӗшӳ хуҫаланнине тата халӑх ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Иосиф Кобзон нумаях пулмасть Чӑваш Республикинче ӗҫлӗ визитпа пулнине каларӗ. Вӑл регионта историне, йӑла-йӗркепе культурӑна, паттӑрсен ятне упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫленипе кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыв шайӗнче кунашкал анлӑ мероприяти ирттерни хамӑр республикӑпа паллаштарма май панине каларӗ. Пирӗн халӑх пуян хӑйӗн культурипе, ӗҫченлӗхӗпе, хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе. Ҫавна кӑтартмашкӑн пире пачӗҫ эрне хушши хамӑр пуянлӑха ҫак стенасенче кӑтартмашкӑн. Кунта пирӗн ҫӗнӗ информационнӑй технологипе роликсем, кинокартинӑсем, пирӗн космонавтсем, пирӗн паллӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ патшалӑх тата обществӑллӑ деятельсем. Ку калать мӗн пирки? Паянхи куна чӑнахах та пирӗн пысӑк юратнӑ Раҫҫей Федерацийӗ пуян регионсемпе. Ҫав панӑ майпа эпир усӑ курас терӗмӗр. Презентацире чӑваш халӑхӗн пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас тӗлӗшпе те ҫивӗч ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Эпир хамӑр Чӑваш Республики мӗнле аталанса пынине, мӗн туса ирттернисене ҫакӑнта пирӗн кӑтартса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта килнӗ хӑнасем, ҫакӑнта Патшалӑх Думин депутачӗсем курса вӗсем пӗлмелле Чӑваш Республикине мӗн кирлине, законпа пӑхнӑ мӗнле законсем кирлине, е ҫавӑн пекех мӗнле урӑх регионсенчен, урӑх ҫӗршывсенчен инвестици хамӑр пата илсе пырасси ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫак ыйтусене ҫакӑнта паян татса парса Чӑваш Республики малалла аталантӑр тесе эпир кунта ӗҫлетпӗр. Мускавра Чӑваш Ен кунӗсем программи анлӑ. Унта хутшӑнакансене тата ӗҫлӗ тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Кунашкал презентацисем ирттерни вара республикӑна пур енлӗн аталанма чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫут ҫанталӑкра канас текенсемшӗн Чӑваш Енре илемлӗ вырӑнсем ҫителӗклӗ. Юлашки вӑхӑтра туризм пирӗн республикӑра аталанса пырать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем хута каяҫҫӗ. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чӑваш этнопаркӗ проект мӗнле аталанса пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи Кашавӑш ялӗ ҫумӗнчи Ясна этнокомплексра ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн шалти тата тулашри туризма аталантарасси 2011-18 ҫулсенчи тӗллевлӗ программӑна кӗртнӗ. Ясна этнокомплексра электричество юписене лартса пӗтерсе ҫутӑ кӗртнӗ, ҫӑлсем чавнӑ, ҫут ҫанталӑк газне кӗртес ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫулсене ҫулталӑк вӗҫне сарса пӗтерме палӑртнӑ. Республикӑри культура министрӗн ҫумӗ Иван Иванов инженер ӗҫӗсем паянхи куна комплексра контрактпа килӗшӳллӗн пынине пӗлтерчӗ. Эпир паян сӑнанӑ тӑрӑх экопоселени территорийӗнче куратпӑр рабочисем ӗҫленине. Туса пӗтернӗ 95% таран ӗҫсем. Ясна этнокомплекс 8 гектар ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Паян кунта хӑна ҫурчӗсем, пураланӑ мунчасем, тимӗрҫӗ лаҫҫисем, нӳхреп, сӑра вӗретмелли лаҫ тума ӗлкӗрнӗ. Кунта ӗнтӗ чӑвашӑн ӗлӗкхи, авалхи саман, ырӑ кӑмӑллӑ саманисене вӗрентмелле япала пулать. Мӗнле апат-ҫимӗҫ ӳстернине, мӗнле юрӑсем юрланине, мӗнле лару-тӑрура, мӗнле хуҫалӑхра пурӑннине кӑтартмалла япала. Кунта килекен туристсем темиҫе ӗмӗр каялла пирӗн несӗлсем усӑ курнӑ япаласемпе, йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесемпе, пихампар, пӳлӗхҫӗ, ҫӗр-анне палӑкӗсемпе этнографи музейӗпе тата ытти нумай туризм объекчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. 400 ҫулхи Юман киремечӗ патӗнче те пулса курӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн кашни кил-картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тата пахча ҫимӗҫ ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енре кашни районтах ҫураки ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов паян Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Унти ҫураки епле пынипе паллашрӗ. Ҫураки питӗ активлӑ пырать. Паянхи куна Чӑваш Республикипе районсенче 140 пин гектар ытла тӗш-тырӑ акнӑ. Ку вӑл где-то 76, 77 процентпа танлашать. Пӗлтӗрхипе илсен пӗлтӗр нумайрах акнӑ пулнӑ, но анчах та ку вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кӑҫал ҫуркунне маларах тытӑннӑ пулсан та, анчах та ӑшӑсем каярах килчӗҫ, ҫавӑнпа та акма эпир час тухаймарӑмӑр. Чи лайӑх пыракан Ҫураки вӑл Елчӗк районӗнче. Паян ӑсам пӗрчеллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗмпех акса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эп питӗ саламласшӑн, каласшӑн, чӑнах та Елчӗксем маттур. Ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтра ҫуракине ну, вӗҫлеме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫӗсем малалла татах нумай. Куккурус акма вӑхӑт ҫитрӗ, пурте ҫӗрулми лартса пыраҫҫӗ. Паянхи куна 2000 ытла гектар ҫӗрулми лартнӑ. Ку 20 процентпа танлашать. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсенче кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ хыҫҫӑн им-ҫам сапаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Тухова, Александр Петров. Шупашкарта пурӑнакансем малашне утса ҫеҫ мар, велосипеда утланса хула илемӗнпе киленме пултараҫҫӗ. Хальхи йышши велоҫулсене сарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Хальччен велосипедпа ярӑнакансем валли ятарлӑ ҫул уйӑрнине пӗлтерекен паллӑсене асфальт ҫине ҫеҫ ӳкернӗ пулнӑ. Малашне вара бордюрсем лартсах уйӑрасшӑн. Вӗсене Европа тӗслӗхӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулсене сарсан унта хире-хирӗҫле велосипедистсем ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши трассӑна Шупашкар кӳлмекӗнчен пуҫласа хула тӗп урамӗсем тӑрӑх сарасшӑн. Вӑл 7 километра яхӑн тӑсӑлать. Ку енӗпе хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Хӗвел анӑҫӗнче те ҫула юсамалла. Унта лутра йышши пандуссем тумалла. Картлашкасене ниҫта та хӑвармалла мар, теҫҫӗ хула администрацийӗн ӗҫченӗсем. Малашне ҫӗнӗ микрорайонсенче те тӳрех велоҫулсем тума тӗллев лартнӑ. Пӗтӗмӗшле ку проект 18 миллион тенкӗлӗх ларнӑ. Тимӗр ута утланса ҫил пек вирхӗнекенсене ҫул ҫинче нимӗнле кӑлтӑк та чӑрмав кӳмелле мар. Ҫӗнӗ асфальт пурин кӑмӑлне те тивӗҫтермелле. Ҫак ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен туса пӗтерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Василий Алексеев, Республика. Республикӑра хӑтлӑ тавраш программа пурнӑҫланни куҫ кӗрет. Федераци бюджетӗнчен ун валли 42 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене мӗнле ҫӑмӑллӑхсем туса панине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Татьяна Васильева пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ темелле. Кӳмепе картлашкапа хӑпарасси те ӑна хӑратмасть. Пӗчченех ҫӳрет, ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене асӑрхамасть та тейӗн. Ҫӗнӗ пандус, электрон шӑнкӑрав, меллӗ алӑк тыткисем ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе хӑтлӑ тавраш программа тивӗҫтерет. Хулари социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен комплекс центрӗнче сусӑрсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене пур енлӗн аталанма пулӑшаҫҫӗ. Япӑх куракансене ҫӳреме пулӑшакан плитасем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак йӗрсемпе пӑнчӑсем курман ҫынсен чӗлхипе ӑҫталла утмаллине тата хӑрушлӑх пуррине асӑрхаттараҫҫӗ. Шупашкар урамӗсенче вӗсене чи малтанах социаллӑ объектсен ҫывӑхӗнчи чарӑнусене вырнаҫтарнӑ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ плитана Университет, Калинин, Николаев урамӗсемпе, Ленин проспекчӗпе тата Президент бульварӗпе сараҫҫӗ. 60 яхӑн чарӑнура тата ҫул урлӑ каҫмалли 170 яхӑн вырӑнта сусӑрсене ҫак пулӑшу мелӗпе тивӗҫтерӗҫ. 2014 ҫулта эпир государствӑн программине кӗтӗмӗр. Инвалидсем тӗрлӗ чирпе чирлекен инвалидсем те пирӗн центра килме май пултӑр тесен те ҫак мӗнсене тукаларӑмӑр. Кӗмелли. Пандуссене турӑмӑр пӗтӗмпех, лестничный площадкӑсене те пӗринте компьютерсемпе инвалидсем килсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ, вӗренме пултараҫҫӗ ҫав кабинета турӑмӑр. Татах мӗнле те санитарный зона теҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ ҫавна, ҫав вырӑна та майлаштартӑмӑр. Ҫав программӑпа пирӗн центр пӗлтӗр 6000 ытларах укҫа пачӗҫ ӗнтӗ пире. Ҫав укҫапа машинӑпа килсессӗн машина тӑратма вырӑнта турӑмӑр. Республикӑри офтальмологи клиника больницинчи регистратурӑра палатӑсенче ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ курни тӳрех курӑнать. Сусӑрсем те хӑйсене ҫӑмӑлрах туяҫҫӗ. Хула влаҫӗсем общество транспорчӗ пирки те манман. Автобус, троллейбус ҫине кӳмесемпе хӑпармалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Сасӑллӑ светофорсем те ҫул урлӑ каҫакансене пулӑшаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика. Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн полицейскийӗсем ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнче иртекен 2015 ҫулхи каҫ акцие хутшӑннӑ. Оперативниксен пурӗ пилӗк ушкӑнӗ ҫамрӑксем йышлӑ пухӑнакан 12 кану вырӑнӗсене тӗрӗсленӗ. Пурӗ наркологи диспансерне 21 ҫын илсе ҫитернӗ. Вӗсенчен вунтӑваттӑшне наркотик йышӑннӑшӑн административлӑ явап тыттарнӑ. Пурӗ ҫак операци вӑхӑтӗнче наркотикпа ҫыхӑннӑ пилӗк преступлени тупса палӑртнӑ. Федераллӑ шыравра пулнӑ пӗр ҫынна тытнӑ. Ҫын нумай канакан каҫхи клубсем юлашки вӑхӑтра наркотик ҫаврӑнӑш валли мехеллӗ вырӑн шутланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта нумай ҫамрӑк канать. Ҫавӑнпа ҫак вырӑнсене эпир яланах тӗрӗслесе тӑратпӑр, малалла та мероприятисене ирттерме палӑртатпӑр. Кам та пулсан каҫхи клубсенче наркотик ҫаврӑнӑшӗ тӗслӗхӗсем пирки пӗлет пулсан пирӗн телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. 23 01 00. Пӗтӗм информацине эпир тӗплӗ тӗрӗслетпӗр. Тен, эсир панӑ информаци камӑн та пулсан сирӗн тӑвансен, юнашар ҫынсен, ачасен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварӗ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн Ҫӗрпӳ районӗ хушшинчи следстви пайӗ Питӗр хулинчи 24 ҫулти полицейски тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмасӑр ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулхи раштавӑн 16-мӗшӗнче айӑпланакан ҫын автомобиль рулӗ умне ҫӗрле йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ларнӑ. Асӑрханманран вӑл ҫу урлӑ каҫакан 57 ҫулхи арҫын ҫине кӗрсе кайнӑ. Тухтӑрсем шар курнӑ арҫыннӑн пуҫ миммийӗ ҫинче пысӑк суран тупса палӑртнӑ. Инкек Цивильск хулинчи Иванов урамӗнче пулса иртнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ, халӗ 24 ҫулти ҫамрӑк тӗлӗшпе мӗнле мера йышӑнассине Чӑваш Республикин Ҫӗрпӳ район сучӗ пӑхса тухать. Ҫулсеренех йӑлана кӗнӗ кинофестиваль пирӗн республикӑра кӑҫал ҫу уйӑхӗн 18-23-мӗшӗсенче саккӑрмӗш хут иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем, республика хӑнисем чылай фильмпа паллашма пултарӗҫ. Пӗчӗк йышлӑ халӑхсен кинематографине халалланӑ кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уҫӑлӗ. Ҫак уяв 2008 ҫултанпа паллӑ режиссерсене, сценаристсене, операторсене, продюсерсене, музыкантсемпе актерсене пухать. Конкурс программине кӑҫал 11 картина кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ мероприятисем, тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, пресс-конференцисем ирттерме палӑртнӑ. Фестивале йӗркелекенсем кинофестиваль ӑнӑҫлӑ та курӑмлӑ пуласса шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ кинофильмсене тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Чӑваш Енри студентсем Федерацин Атӑлҫи округӗнчи Иволга 2015 форума хатӗрленеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас текенсен хӑйсен социаллӑ тата инновациллӗ проекчӗсене хӳтӗлемелле. Кӑҫал мероприятире республикӑри тӑхӑрвунӑ каччӑпа хӗр хутшӑнӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Иволга 2015 форум ҫӗртме уйӑхӗн 17-27-мӗшӗсенче Самар облаҫӗнче иртӗ. Пултаруллӑ студентсем кунта хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Кашни ӗҫ ятарлӑ проектсен конвейерӗ урлӑ иртет. Паянхи кун конвейер проектов тӑватӑ енпе иртет. Ку технологии добра, арт-квадрат, политика тата патриот. Патриот направлени кӑҫал пӗрремӗш хут форума кӗртнӗ. Патриот направлени Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул ҫитнӗ ячӗпе йӗркеленнӗ. Хӗрсемпе каччӑсен те кӑмӑл-туйӑмӗ лайӑх. Акӑ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Евгения Алексеева Иволга форума иккӗмӗш хут кайма хатӗрленет. Пӗлтӗр вӑл политика сменӑра хутшӑннӑ. Программа питӗ кӑсӑклӑ пулнине палӑртать. Кӑҫал вара ҫамрӑк хӗр «Юхӑма кӗр» проект ҫырнӑ. Ман проект ют ытти ют ҫӗршывран килекен студентсем валли, паллах, эп ӑна ҫыртӑм. Вӗсене шутласассӑн вӗсем пирӗн ҫӗршыва килеҫҫӗ, паллах, пирӗн республикӑна. Вӗсем вӗсене йывӑртарах. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ пирӗн чӗлхене, вӗсем вӗренеҫҫӗ, вӗсем пирӗн вӗрентекенсемпе, пирӗн студентсемпе паллашаҫҫӗ. Паллах, вӗсене йывӑр. Ҫапла эпӗ уйрӑм площадка йӗркелес терӗм, ӑҫта вӗсем хӑйсен чӗлхи. чӗлхине, хӑйсен культурине пире кӑтартма пултараҫҫӗ. Ку форум федерацин Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен политикин сферинчи ҫулсеренех йӗркеленекен чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗмӗн инноваци идейисене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшас тӗллевпе иртет. Унта хутшӑнакансем валли вӗренӳ, культурӑпа аталану тата спорт программисем хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен форумӗнче 10 кунран вӗренӗвӗн сакӑр смени ӗҫлӗ. Эсӗ предприниматель, инновацисен тата техника пултарулӑхӗ, информаци юхӑмӗ, политика, ман хыҫҫӑн чуп, арт-тӑваткал, кӗҫӗн тӑван ҫӗршыв, пысӑк майсем, ырӑлӑх технологийӗ. Кӑҫал Атӑлҫири ҫамрӑксемпе курнӑҫмашкӑн тата ӑсталӑх класӗсем ирттермешкӗн Иволга форума Аргентинӑран тата Швейцарирен ятарлӑ делегаци те килӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Александр Петров. Ҫӗршывсем хушшинче киберспорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Польшӑра иккӗмӗш ҫул пӗтӗм тӗнчерен пухӑннӑ хастар ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Компьютер вӑййинче танксемпе тупӑшассипе никама пӑхӑнман патшалӑхсем пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗ мала тухнӑ. Унта ӑмӑртакансем ҫиччӗн, вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен каччи Максим Михеев. Варшавӑра пӗтӗм тӗнчерен 12 ушкӑн пухӑннӑ. Компьютерпа онлайн мелӗпе вылямалли World of Tanks вӑйӑра Hellraisers киберспорт пӗрлешӗвӗ мала тухнӑ. Ҫурма финалта яшсем пӗлтӗрхи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе Украинӑри ушкӑнпа тупӑшса 5-2 шутпа ҫӗнтернӗ. Финалта вара Китайран килнисене 7-1 шутпа аркатнӑ. Hellraisers никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗнче Беларуҫ, Украина тата Раҫҫейрен пуҫтарӑннӑ каччӑсем. Яшсем ҫӗнтерме пултарнине ҫынсем пачах та шанман. Халӗ вара вӗсем чи пултаруллисен йышӗнче. Чӑваш патшалӑх университетӗнче строительство факультетӗнче вӗренекен Максим Михеев тӑватӑ уйӑх каялла чи хастар вӑйӑҫӑ пулса ҫак ушкӑна лекнӗ. Пилӗк ҫул хушши вӑл танксемпе кӑсӑкланать. Китая, Болгарие ҫитсе курнӑ, халӗ тӗнче шайне тухнӑ. Вӑйӑра Максим юлташӗсене тӑшман танкӗсем ӑҫта вырнаҫнӑ пирки пӗлтерет, тыла сыхласа хирӗҫле базӑна илме пулӑшать. Пысӑк вӑйӑсем умӗн вылякансем кунне сакӑр сехет хушши выляҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксене тӗрлӗ ҫӗршывсемпе хуласем ҫӗнӗ ӑмӑртусемпе килеҫҫӗ. Ҫак кӑсӑклану йӑлӑхтарса сывлӑха сиен кӳрет пулсан та япӑх йӑласемпе танлашмӗ, палӑртать ҫамрӑк вӑйӑҫӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Пурте кӗтекен самант ҫывхарать. Калаҫу ҫӑмӑл атлетикӑпа иртекен Европа чемпионачӗ ҫинчен пырать. Ҫак ӑмӑртӑва спортсменсем кӑна мар, волонтерсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн малаллахи сюжетра. Тӗп хуламӑрта ҫӑмӑл атлетика ушкӑнӗсен Европа чемпионачӗ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланса 21-мӗшӗччен пырӗ. Икӗ кун хушшинче Чӑваш Ен хӑнасене хапӑл кӗтсе илсе ӑсатса ярӗ. Ӑмӑртусем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ валли ҫӗнелмелле. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем паян чупав ҫулӗсемпе трибунӑсем юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей ятне хӳтӗлеме килекенсен ячӗ паллӑ мар. Вӑйлисене палӑртас тесе Сочире ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗп суйлав йӗркелӗҫ. Тата Мускав облаҫӗнче те Юлия Печенкина халалланӑ Раҫҫей турнирӗнче спортсменсен ячӗсене калӗҫ. Ҫак ӑмӑртусене пирӗн чӑваш хӗрӗ Наталья Пучкова та хутшӑнӗ. Марафонка 5000 метр дистанцире кӗрешме хатӗрленет. Унччен вӑл Лос-Анджелесра иртнӗ марафона хутшӑнса кӗмӗл ҫӗнсе илнӗ. Анчах спортсменсем кӑна мар, волонтерсем те Европа чемпионатне тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Кашни волонтер ӑмӑртусен сӑн-пичӗ. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем пӗр пине яхӑн заявка пӑхса тухса вӗсем хушшинче 350 ҫын суйласа илнӗ. Малалла вӗсен тӗрлӗ мероприятисене, флешмобсене хутшӑнмалла, акӑлчан чӗлхине вӗренмелле, хӑйсене пур енлӗн кӑтартмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе эпӗ Дмитрий Верелов сыв пулашатӑп. Республика информаци программин ҫӗнӗ кӑларӑмӗсене пирӗн официаллӑ сайтра тата Ютубра курма пултаратӑр. Чипер юлӑр.